Aidromni simi oro je aswk phaimani, tabwswk jora bwswk tamo bahai asas rok sokpaikha, ba bahai uansukmung rok? Belai hambai media takhuk chwngno, tabwswk jora bukhuk bai se gosikha, haiphano statement naio chwng. Statement mani pore chwng withdraw khainai, agin chwng sajak, chini dabi tam bai. Porikha rwna thangphuru chwng Roman script bai ma swina nangnai. Abo se demand ble. Abo kebno rwkhlainani, kebno toknani, kebno hamya sajaknai kok ya. Chwng o hani bwsa wngwi, being the son of the soil, o hani bwsa wngwi chwng bo basa bo swina muchung, tamo khe khaina muchung, bahai khe porikha rwi chwng bo basa, abo sini sa swngna nang ble. Tangwi chwngno chapukwi ba buini basa ba chapukwi omo ma swinai hinwi ba hwnjaknai ba. Mosa asol chini sentiment nangmani jaga hwnkhe hai se. Chini borok baksa buchiya. Ha? Roman script ba bo phatarni basa se omo, phatarni basa kunu hwnwi omo kwrwi. O basa wngkha, o script wngkha, obo belai international global ni obo ekta language obo. Tangwi hwnmale oro phaidi. OROPHIDI. Oro phaidi hwnkhe jotono o American borok phano wngthung, US, nini England ni borok phano wngthung, oro phaidi hwnwi bo pori mano. Eko sororwi untostor ro pha, phoaka rosi dorisika rwi abo sab, sab porimani abo oro phaidi hwnmani pori mano. What is this hinwi swngnai obo tamo hwnwi. Hwnkhe omo oro phaidi hwnkhe jotono pori mano abo script. Basa andolonno twino desh kago, basa andolonno twino oroi poroi wngo. Basa movement twino go Pakistan ni puro Pakistan wngwi Bangladesh kagwi thangkha. Borok sak nangya puila puila o. O basano twino kagwi thango hai se. Omo ekta sentimental issue obo. Go issue no joto Tiprasa rok kha nangwi se omono o jaga o andolon no samil no jate kore chini bobisot chwrai rokni bwskang tei koyek din pore hwnkhe se borokni exam thwina nang tongkha. O exam o borok Bengali script bai swi hinwi rijak, borok tamo swimani bwsma pori buya hwnkhe swi bo maya. Bwsa bwtwi rok jara English background porinai borok, borokno Bangla bai pordi hinjakha, borok ekdom mokol se mukti kwlai borok swi mano jaya amo hai wngkha. Hwnkhe o poristiti o chwng Tipra Motha dophani bagwi se khaio, dophani bagwi se movement khaio, hwnkhe chwngno bahai khe aswk tongmanai ba? Ha? Oro kunu CPM, Congress, BJP hwnjaknai kok ya bo. Jotono omono face ma khainai. Omono tabukni simi chwng dui khe movement khlai thik khe khasrubui ekta subject ekdom pura next future ni bagwi chwng abo thik thak khlai twlangmaya hwnkhe chwng proti bosor chwng face khainai. Boni bagwi se o movement belai nangkukmani chini dophani bagwi obo. Oro joto bororok, onek bororok phone khai sahoro tamo wngnai, tamo wngnai bagwi se. Oro thwi se miya tension. Tamni bagwi hinkhe o generation tabuk chwrairok je porikha swngnairok, borok to porikha riya sin swkang se borokni tam hwnwi swngna nangnai, abo swngna nangnai khe borok mal masa se pogwi thangnai borok abo hai. Karon o subject kaisa borok abo kirima hapjak, bongni bisingo atong hapjak, bongni bisingo threat hapjak. Aboni bagwino o movement belai omo wngnai. Chwng bwtwi khe gosi gosiya, salai tongkho, takbo dialogue choli tongkho, salai tongkho. Sai bwtwi respond bwtwi phai, aboni uporno base khaino chwng oroni movement rosai rosai. Bubagra je bini Facebook live twi kisa kok kwchar kha, abo kok kwchar mani bising tamo rok message sok paikha nung yang twi? Kok to kwchar kha abo, hai phano chwng statement naio tabuk. Tabuk jora chini kuno chini aro message sok paiya kho. Emne bukhuk bai to kisa misa gosi lai kani khwnao. Ga abo bai chwng satisfied ya. Chwng bahai khe statement borok tamo rok chini central tabuk leader rok kok salai tongo, dialogue choli tongo, tamo wngna tamo wngya abo bongni je salaimani respond ni upor base khaino chini movement continue rw tongnai na withdraw tongnai abono kitingwi abono no wait khai tongkha tongo. Chwng thasingo kaisa nukha Tripura ni Mukhyamantri Doctor Manik Saha, bo media rok bai je swngjakmani, abroad, omo tamni bagwi borok andolon khai tongo Roman script no twi hwnwi bo aphuru saka, omo twi ta message rwna muchung. Chaya kwlai abo democratic process o ba ani dabi manani bagwi ang strike khaio, bon dagogo, andolon khaio, picketing khaio. It's a part of democracy ni hai se. Ang maya hwnkhe ani protibad khainani odhikar joto borokni tongo abo. Abo chaya hwnwi tamo hwnwi ba chwngbo sito abo borokno sabo bono jwngjal, bono omo khaina muchungna ba kebono problem khaina muchungya chwngbo. Kebo omo chini bhasani bepar obo. Right, phung ai khe se porikha rwi swinani abo script ni bepar tongo abo. Hwnkhe o script ni bepar jagao chwng bahai khe omono movement khai tongmani ba. Hwnkhe sorkar chwng Bidhan Sabha o kok swngphuru Mukhyamantri chwngno swng swngkha, nwng CBSE ni chithi swirwi, chithi swi chwngno o Kokborok bai, script bai swinani bagwi amo bebostha ma khainai. Hwnkhe bo chwng walk out khaikamo, chwng slogan rwkhumo, hwnkhe bo gosi thangkha, CBSE ni chithi swiya gosikha. Tabuk hai se wngkha hwnkhe. Hwnkhe tamno chama chaya ba, chwng khe chama chaya saimaya diba? Jotono jekunu dopha wngthung, borok wngthung, bini odhikar nanani bagwi bo movement khai mano. Abo part and parcel of democratic ni abo mo democracy country o jotono movement khai mano. Omo kaisa democracy ni movement ni kaisa part no omo. Bon dagon structure. Samno nwng sabai nwng sabka sath, sabka prayas, sabka bikas hwnkhe tangwi nini chini bwsano khe abo khe swkal tongna klaisa. Ha? Omo da hani bwsa se. Yang la hani bwsa 184 jon bwsa bwtwi po. Yang bwsa se tambo sini tak pon chik khai rwjakya. Bwsa thang song jeng khe bwsa. Tini je chwng nukha chwrai chikon chikon, borok class 3 rogo se porina, borok 10 laima jaga rogo belai chirok khogwi tongo o Roman script ni bagwi. Tei kwbangma dopharok political thwngo hwnwi nai ongkhorya rok tongo. Tamo message rwna muchungo abono khe? Chwng political thwngmani kok kemno saya bwsa. Tei nogo aswk tongnai bini bwsa bwtwi suk phano bo porikha ma rwnai. Porikha no abo compulsory khaijak. Nwng aphuru nwng swiji manglak abo. Oro tam dophani kok se, chwng oro borok political mileage ni bagwi abo. Political mileage ni proshno ya. Omo to somogro Tiprasa ni bagwi obo kaisa issue. Oro tamni political mileage ni kok phaiba. Hwnkhe bo nwng alada khe khaidi ta, nwng bo khaiman bla. Nwng BJP jonojati khe tang sat jon MLA tongnai khe nirok ba. Tam kok saya ba bo. Are? Chwng Bidhan Sabha se Kokborok bai sai tongmano. Tamni bai Kokborok bai chwng Bidhan Sabha saba interpreter nana nungthung Kokborok bo kaisa 1979 o Kokborok recognize wngjak. Kokborok bai nwng swi mano, Kokborok bai omo khai mano, kono problem. Kintu tabuk tamo khe script. O script aswk choli phaikha. Tamo khe tangwi abo Bangla sara tei maya, omo khlai maliya, abo tamo kok ba abo. Hwnkhe abo sabka sath sabka bikas wngya bla bo. Borokni simi bikas wngkha, hwnkhe ba dongso wngkha hai se bla. Abo uansugwi nai nini nang chwng. Oro tamo political mileage kun proshno paya. Chwng oro joto Tiprasa dopharok jara Kokborok sawi script bai swiya muchungnai rok, Roman bai ongkhorwi phaina nango o jaga o. Oro kunu mileage tailage political chwng oro kemno kuthungna bo thangya. Chwng to kunu jatini biruddhe bo oro. Sorkarni biruddhe, sorkar jate kok khnawi, chini khorang khnawi, o bebostha nana wngthung, chwrairokni bobisot. Ei je chwrairok tongnai rok, borok porikha swiya swkang se bono atongko hapjak, bono bai khe porikha kaham kwrwi manai. Swiyawi se nono juri rwo wngkha, nwng bai khe manai ba. Ano tabuk Telugu basa bai nwng ma swiya hwnkhe ang swijak mano ba. Ang kunu nini maya, nwng bo maya, ang bo maya abo hai se. Wngkha omo hai khe omo khai tongo. Omo to kha nangwi se ongkhorna kok. Oro kunu political mileage ni kunu proshno se paiya. Oro kunu, there is no question of getting political mileage hai se. Oro political mileage ni proshno. Omo hai khe dopha thwi, ekta thangnani, kuchugo kanani, upgrade wngnani, chanani, o beparo oro kunu political mileage ni proshno paiya. Jara political mileage sanai abo borok political khai tongthung. Chini torong phaitelo chwng kunu political mileage ni bai. TSF hai khe TISF abono karwi kunu kubun bodol oro norok bai tini participate rogo sara phai tini mada manjak phai. Kubun bodol ani oro to nukya. Chini parents body, parents body hisabe chwng tongo. Tipra Motha mani tam bagwi ba, jatini hamkraini bagwi hwnkhe ba, jati hamkraini bagwi, dopha bhasani bagwi, bhasani andolonni bagwi hwnkhe ba chwng ma ongkhoro. Tei kubun rok bo jati dopha sanai borok bo ongkhortong. TSU hai khe ba Congress hai khe CPM dol am hai rok kwbangma press meet rok khlaimano nugo, borok bo obono support khaio hinwi. Borok no tini norok bai baksa tora tong hinwi chwng sanai. Ani jora tila ang nukya kho mwkhang. Aptwi nogo achukgwi moral support khaio hinwi joto hinwi mano. Ha? Moral support khlaio. Moral support khlai paikha nok bisingo ang moral support khlai aswk tongo. Ha? Sujog subida naphuru nwng nanai bo sa. Ha? ADC ek somoyo chwng ADC movement khaiphuru da se tangna rwngya, muti se tangna rwngya, bwkhnai se rana rwngya. Borok Bharat ni Songbidan se kwrwi, norok ADC sani jao. ADC mani paimani borok bai khe vote basa se borok. Ha? Kubun party rok bai khe vote basa. Congress ni aphuru PCC president Ashok Bhattacharya. Thwi se rwnai tok phano ADC khaina rwya hinwi tongnai rok. Congress vote basa bla. Rwnai se Congress ni rwya a somoyo. Tabuk bo haino dabi no manglak manglak hwn tongnai rok. Mani pekhe bo abo sujung na abo sa. Tam kok bo abo somorthon hai khai jong khodi. Chwng oro kunu mukhaya. Nangkha jotoni flag thepe ya khe thepe ya phano tongnai. Kok swngbai salaima kwrwi kunu kwrwi. Ani motila ani bising oro Raja Chowmuhani ula kubun party rok phai nukjak phaimano ang physically ang participate khaimani nukjak. Hambai. Hambai.